Dicen que el burro no era disco, los chicotazos lo hicieron. ¿De qué la pediste, compa? Estaba reniegue y le dice el líder: si no te gusta ve a la oficina y pídela de jefe de lo que quieras. Ahí hay trabajo de lo que la pidas, que no califiques. Ese es otro pedo, pero no le estés cagando, mi trabajo es este. Dicen que soy muy mala onda en el jale. Se ocupa ser rudo con carácter para hablarle a la raza, porque ellos no saben que también son de carácter fuerte. Simplemente no se han dado cuenta que para traerla de líder o de jefe, así es como marca el manual, como se requiere. Probablemente tu líder en algún tiempo fue músico chalán, plomero, jardinero, albañil, yesero, carpintero, abogado, contador, electricista, mecánico, chofer, soldador.